Ikan cupang, siapa yang kagak kenal sama ikan yang satu ini? Ikan yang cantik, menawan, dan juga yang pasti harganya ekonomis. Jadi bisa dipelihara oleh semua kalangan, baik atas, kalangan bawah, atau juga kalangan menengah. Entah itu bocah, bapak-bapak, ibu-ibu, pokoknya banyak penghobi yang memelihara ikan cantik ini. Jadi kalau dulu ikan cantik ini hanya di peliharaan bocah, tapi zaman sekarang kagak sedikit para ibu-ibu dan juga bapak-bapak ngikut menjadi penghobi ikan cupang ini, karena perawatannya yang emang relatif gampang banget, kagak rewel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang Pok, teman-teman semua, ajak iji kali ini saya lagi di Jatinegara. Tahu kagak Bang Pok? Ya, temanya kali ini saya pengen apa ya? Bocah lagi pengen meraya ikan cupang Bang Pok. Jadi saya bawa kemari dah ke pasar ikan Jatinegara. Ini juga bisa bakal referensi, bakal abang-abangnya nih yang pada hobi ikan cupang. Di sini harga ikannya miring-miring Bang kok. Miring-miring, murah ya. Lah kalau kita di online mah kan cupang 100, 200. Nah di sini mah tibang ya kagak nyampe cepet-cepetan dah, paling 20, 30 ya. Ini juga bakal referensi nih, bakal abang punya yang hobi cupang. Lokasinya deket persis si samping stasiun Jatinegara ya. Kalau abang emponya nunggang kereta ya tinggal turun ke di stasiun Jatinegara ya, jalan kaki dah kemari. Nah kalau yang abang yang nunggang motor apa naik mobil di sini kayak jangan khawatir, ada parkirannya ya. Pengen dah langsung aja dah, pengen tahu keadaan di dalam, yuk intilin saya ya. Jangan disek-sekip, jadi nanti kagak tahu ya. Ya, abang ponya di jalanan ini juga di trotoar ini, panjang jalan trotoar, kita bakalan ngeliat para pedagang yang dagang hewan-hewan lain kayak musang, ular, kucing, dan berupa-rupa dah. Pokoknya banyak binatang-binatang kayak unggas kayak gitu dah. Ini dan ini depan kita nih ada yang ular sanca yang lagi makan ayam hidup Bang Pok. Coba lihat tuh, dimpanin sama yang punya pakai ayam hidup. Depan kita nih, perhatiin, mempannya pakai ayam hidup Bang. Ini juga dijual Bang, kalau ada yang minat harganya cocok dijual. Pokoknya di sepanjang jalan ini jangan kaget, banyak yang dagang hewan-hewan selain ikan. Ya lanjut. One. Multicolor. Ya, multicolor. Semua bang. Itu udah lakian semua. Udah disortir lakian semua, tinggal cewek nih. 15 masih ngedok bang. Itu lakian semua itu. Ini ngedok tuh. Tuh pelakat tuh. Koi. Ya itu multicolor. Multicolor. Oh yang itu ini tadi bapaknya kan. Ada, kan masih muda. Belum jadi banget. Belum jadi, ibaratnya masih makan. Loh, bang, kok saya beli cupang dua tuh. Dua cuma 30.000. Yang biru sama yang mana? Mana putih? Situ. Ya, ambil saja. Baru dapat dua. Ya coba kalau beli di internet mahal bang kok. 200 kali ya kalau di internet mah. Ya, kita ajak hidup lagi. Gimana bang, kok resep ya, murah-murah. Nih boleh saya beli po nih, bang. Oh, 4 biji saya beli. Oh, flyer, plakat. Nih yang ini nih. Nih ini anu plakat multicolor lah kalau di internet online mahal bang. Ini saya beli berapa? 30 men. Nah kemarin aja kalau ya pokoknya saya referensiin banget dah abangnya nih yang pada hobi cupang ke Jatinegara, murah-murah, banyak tukang yang dagang banyak ya bang. Sampai sini dulu ya, ajak ejik kemari ya, insya Allah nanti kita sambung lagi ajak ejik selanjutnya terusannya ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.